Haino hai samani hai chini TTAADC ni saktharma bai norok jotono si tongkha na saya sini no Tripura Idol Session 2 wngwi tongo, wngnani thangwi tongo. Kha khlaio, semano to chwng khlai kaham no wngkha, taklai teibo kaham wngan hwnwi uansugo. Ao, je rwchapna kwrwngrok nogo simi henel yaui phaidi, rwchap phaidi, bataimungo manjak twi hakhe se sinai nwng kubui kubuini da kwrwng. Oro simi ya, hasteni phataro bo thangwi rwchabwi mana twi phaidi, hasteo no swkang phunukgra di, nini rwngmani, nini muchungmani no kha khulugwi phaidi, chwng thangwi tongo chini o January ni 20 eba 20 tarik eba 20 January chini chengsajaknai o Tripura Idol Session 2, haikhe jotono haino hai hambai teibo kaham wngnai hwnwi kha khlaio. Media rok tini chini obo ei chwng inspection o phaimani no coverage khaimani bagwi chwng tini obo second session Tripura Idol o je yapri sena thangwi tongmani abo 20 December, January simi chengjaknai. Hwnkhe chwng tabuk abo audition ni je oro thai rok bahai khe ei hamnai abo naina bagwi chwng phaio obo zonal office ni o thaio o conference hall o khaijaknai ei audition round. Aboni pore chwng nuaio gala round thangnai, hwnkhe second round amhai khe thangwi theater second round thangwi tarpore final phuru khe chwng wngkha thangnai, open stage o thangnai. Abo borok khaijaknai tabuk phano decide naiya kho. Phiyaba taklaio khe teibo semani slai rwchapmung kwrwng rok phainai. Amo hai khe preparation nalai tongo hwnwi je chwng data collect khaimani bisingtwi nugwi tongo. Hwnkhe amoni bisingtwi no chini judge rok bo chwng teibo recruit khaikha, kebo kebo ba semano tongnai rok bo borok okramon tate rimaya ba chwng abono teibo tabukni youngster rok bai, mane youngster phano okra no legendary rok no chwng collect khaio, omo hai khe chini judges rok no chwng teibo buthuk khe tubikha, hwnkhe kha khaio taklai teibo chwng kaham khe judgment no khai mana.